Ḥemmu. Iɣ nn tlkmt, tft afullis-ns i Baba Ɛli, ad dik ur ttaḥ lɛula kiyi. Sir a wd a Baba Ɛli, sir a wd a Baba Ɛli, ad ak-gis icc Ṛebbi iẓran. Ḥemmu, han yan ginɣ ka ra icc iẓran. Hati tiwit-tn-id kiyi ɣ ssuq, tawit-tn s tgemmi, ak saqsaɣ. Is nn bɛda tmḍit-a, yak ur tn tnuqqst tinwit? Amɣar, hati lbaḍl aya, ay amɣar, lbaḍl aya. Uhu a Ḥemmu, ur iga lbaḍl. Wah, inna-ak nit hati ra gis tlkmt iẓran. Iyyih, inna iẓran, win inna nekk is akka itthḍar ɣaya. Yak ur dis txlit. Is aɣ diɣ s lhḍrt-a, is nga tazzanin, awa njemɛa. Xtad a Ḥemmu tga ɣika, ɣar sufella-s ya uɣraf n waman. Yak. Zɣ ma d tiwit Ɛabd, ad ak icahd aylliɣ iyi icahd nekki. Taḥeggart aya, a ɛibad llah, taḥeggart aya. Taḥeggart aya, ay amɣar, taḥeggart aya. La ḥula wa la quwwata illa billah. Ma ddaw a nelha ay amɣar, nmun di tazzanin, nlkm akk gisnt imeṭṭawen. Allah bla is aɣ d yaɣ. Ṭṭalb, ma tskart niɣ d mayd i tkkit? Ini a tafeqqart ssalamu ɛlaykum, lli gan ssunt ira gis laẓr iggutn. Mad awa yaɣn, lxir ad n Ṛebbi ula ntta inna-k ar d fell-ay ittasus? Ar d fell-am ttasusx, giɣ timezrit. Is km ẓrix ur tlhit yat. Uk, kiyi ɣikk ad dis ilhan. Lli k illan ar tɛbart is wa ka d kra ila wass. S lḥila i iḍarn-nk. Ad am iɛfu Ṛebbi a tafeqqirt. Han tajemmaɛt n tfeqqirin nekki ur dari ma sis skarɣ. Yak? Hiya nekki ɣikka giɣ tafeqqirt. Da lbaṭ a Ṛebbi ad am isamḥ. Ira rkm-id s uɣaras. Uhu, nnan-ak aɣaras-nnek ad umẓɣ. Hati taḥeggart ad ttinin midden aya, ay amɣar. Hati taḥeggart aya, taḥeggart aya. Tiwit tiɣratin-inu s lbaṭl, tawit afullus s lbaṭl, ukleɣ fell-ak Ṛebbi, han ɣayad ur ifulki ay amɣar. Ukk, a Ḥemmu, ha Muci ula ntta yucya-d. Ṣafi. Hiya terwi. Max man agujju-yad lli dark tsti kiyi, hati terwi bdda dark. Amɣar. Amɣar. Mad awa trit? Ṣafi, hati nekk ad dikk lḥal. Awa kiyi issn. Ḥemmu, yiwi-k-id Ṛebbi a lmejɣub. Ad ar inu cwi-nnek s dar lqaḍi. Max ma isker? Iccen ma isker. Sel ad am-nniɣ. F 6 saɛa ijddan ur tessni walu. Is ahli tskirkis ɣ midd. Waynni ɣaylli s tenna ṣṣaḥt i iga. As am-tenna? Tenna-yi, hati ɣaya lli darm illan, iskr am ḥtta timukrisin ngr-am d baba-m. Hati ɣaya nna iga lḥal, baba ur ak isir isawal. Ak ma ta ihdu Ṛebbi, han is ka tiwi laxbar i tmukrist lli n lxatm, ukan tessni s rad am iskr amukris ngr-am d baba-m. Han xtan, nekki ka stt issn. Awa nekki ɣikan as iyi-tenna. As tt bahra ur ttamnt, han ar tskirkis. Waynni ar tt-ittɛawadn is ad d-ittasi iskirn i middn. Ma da tattasi, ur akk tufi ma tskar ugayyu-ns. Han ɣan, taḥrimit kan. Aya ur yakk ad lli gan lflus win-k a Ḥemmu, ar fell-aɣ ittsmeṭṭiwt. Ma tawa ɣik ad tgit a Muci, wellah ar tnhabbart. Tessnt-iyi ukan yadlli nekki, is ur ad akrarɣ lhriyan, kra tekka tafukt ar d itaqlay ɣ lqbelt. Nekk a sidi han walli yuckan inna-yi. Ḥtta axeddar lli aɣ iḥaḍren, hati yucka-d nit ad icah. Amɣar, ha, sul ur nurri dar lqaḍi, hati ra yi-iqqen. Imma nekki lli iran ad dac nurri a lmejɣub. Ḥaqqa ur tessnt man ccmutit i itcklin akid ad ijrin. Is ay d-itccutul i tgmmi jad iɣ aẓẓad ɣ lmɛaṣṣart ar ṣṣbaḥ. Muci, Ḥemmu, rad ak irra lflus-nk. Bla tlkmḍ lqaḍi. Mddn hati gan aḍjar-n. Niɣ d uhu? A wa ina ca ay amɣar, ad iyi-ifk lflus-inu ɣ lgddam nnun, ɣi. Ur ka dari llan ɣila. Iɣ dark ur llan, hiya ra nit sul nftuc dar lqaḍi. Maci ssuq ad d-yuckan, hati rad zzenzeɣ yat taɣaṭ, fkiɣ-ak tiɣrad-nnek, waxa? Tafunast ara tezzenzt. Lflus-inu riɣ-ten ɣi. Muci, nekk a ra ifru f Ḥemmu. Waynni kiy a Ḥemmu, a yyi-n tawit taɣaṭ-an, a stt-nit tsmunt d ufullus-an. Amɣar hati iga ccahd. Ṣafi, ṣafi. Ɣar fukku iga. Ha, ra k-ten-sḍefreɣ ufullus-an. A ten-in tsmunt? Ih. Muci, nekk a rad ak-irar lflus-nnek. Ɣar thenna. Muci, ṣafi, nfukka, ha? Tfukkit a yayyun-nnek a lmejɣub. Awa zaydat kunni, zaydat ajjat-iyi muci, ad dis fukkuɣ ma ḥedd illa ɣid umɣar. Ukra ihenna Ṛebbi.